Ini dalam ini cari akal adain, Mbak. Tua-tua biar punya pikiran sedikit. Berikan. Ayo kerjain. Laksanakan. Ngajar nambel pakai baris. Hah? Nih, pertama lem pegang. Campurin sama baut ini. Kabel, terus setrumnya tarik, mesinnya nyalain, tangan baba di sini. Nanti itu bannya nggak bocor, ban nggak ngapa-ngapa, tangan baba putus. Udah 4 kali nangis, sepedanya masuk sekolah apa nggak jadi? Ini gara-gara lu. Gua kepret. Mali, anak-anak lu mau matiin, Mali. Nambah kagak ada duit, orang nanti dia pingsan. Bapak pronya kemana sih, Pak? Lah, kok kemana aja yang bener? Ini lagi dikerjain ini. Kan perjanjian ntar sore. Udah berapa sore? Udah berapa sore? Ya baru sekali sore. Ini mau dikerjainnya nih. Hah? Kalau mau, nanti udah. Gua anjing. Ya, malah gimana ya? Udah gimana urusan? Udah tahu. Juga sih. Gimana urusannya kalau begini? Ada digedein lu. Ada digedein. Nangis tuh anak, Mbak. Ya bukan nangis lagi, babak belur. Kalau udah begini bagaimana ini? Mutasi disiram kagak basah. Dia orang nyeri sama sagu ya. Sama air mah keluncur orang mali. Gimana ini bahas sepeda merangkap belum diberesin itu, Mbak? Bukan dia yang dimaki-maki, lu yang dimaki-maki sama pelura nih. Lah kok jadi saya yang dimaki-maki? Lah orang lagi nambah dia maki-maki, diomelin, disiram. Lah terbang dia. Emang burung. Ini yang ketakutan. Bapak emang demen ori. Udah dari dulu itu, kawan. Udah lu beresin nih, bagaimana cara baiknya nih? Bukan apa-apa, Mbak. Ini sepeda anak Pak Lurah. Iya, gua ngerti. Sepeda anak Pak Lurah. Lah, itu kan sepeda anaknya Pak Lurah. Bakal taikan anak Pak Lurah. Si Titin anaknya sepeda. Ya iya. Si Titin sekolah. Si Titin ditaikin sepeda. Lah. Si Titin naik sepeda. Sepedanya belum kelar. Nah, coba. Nah, kalau begini Pak Lurah nanya, si Titin nggak sekolah ditanya. Mana sepeda mari? Belum kelar. Kita yang dapat semprotan Pak Lurah. Makanya saya nahan emosi. Gua nggak banting itu anak udah bagus di sini barusan. Ya kalau dibanting mah modar anak Bisa orang. Begitu. Jadi biaya aja kalau begini. Ini kalau begini kita bawa pulang, Pak Lurah nanya. Kenapa nggak ditambal? Mamatnya ngambek. Diomelin lagi kita. Lah udah nenteng aja sono ke bawa bengkel. Lah nenteng gimana sih ya? Orang Pak Lurah ngomel lah. Nenteng kemana nentengnya? Lah ini kita betulin bagaimana kek? Sekarang gini, Baba kan mertua saya. Iya. Saya kan mantu Baba. Iya. Satu-satunya jalan. Ngapa saja? Baba yang nambel ini sepeda. Ngapa nih? Ya ilah. Kuat amat ngomong. Lalu Bujar punya otak lah, ansip nambel sepeda. Ini supaya Pak Lurah jangan sampai marah, supaya si Titin bisa sekolah, Mbak. Biar nggak marah, biar nggak jengkel juga dia. Emang gua tukang tambel. Nah. Segala apapun harus dipelajarin. Saya kan kemendan, berarti kan atasan Baba. Iya, gua ngerti kemendan. Lu makanya kalau jadi kemendan harus sadar. Jangan emosi dibanyakin. Kalau udah begini siapa yang tanggung jawab sepeda orang? Udah pokoknya begini sekarang Baba. Nambel cara bagaimana supaya ini? Caranya gampang aja. Sekarang ban dalamnya dibuka. Ya. Dibuka tuh segala jari-jarinya. Dibuka, peleknya ditekuk sedikit. Udah jalan. Lah, sepeda bengkok begitu. Bagaimana jalannya? Sepeda bengkok. Ya mungkin parah kok dimaki-makinya. Ya maksudnya akal-akal bagaimana Bapak tiup ke Bapak lain kayak supaya dia benar. Nggak bisa melembung. Tangga kita tiap hari ini benar perutnya sampai sekarang. Oh, kembung. Pecah. Dan nggak berusin ya. Sendoknya mana sendoknya nih? Sendok apa? Lo sendok ban mali. Masa sendok makan? Ini dalam ini cari akal adain, Mbak. Tua-tua biar punya pikiran sedikit. Berikan. Ayo kerjain. Laksanakan. Ngajar nambel pakai baris. Hah? Nih, pertama lem pegang. Campurin sama baut ini. Kabel, terus setrumnya tarik, mesinnya nyalain, tangan Baba di sini. Nanti itu bannya nggak bocor? Ban nggak ngapa-ngapa, tangan Baba putus. Ayo lo kerjain, nanti Pak Lurah nanyain. Het, beda. Lalu jadi nyeksa gua mali. Minta ampun gua, segala orang diguyurin. Setengah jam nih sepeda harus selesai. Jangan lebih dari setengah jam, tanggung jawab. Apa gimana mau bener ini? Ini kaki lu ngapa kali? Ngapa lu? Kalau sakit takol itu. Lah kapan gua nakol ember? Hah? Lah kapan ember yang gua takol? Nyeblak betak. Lah iya. Embernya kena masa ini yang sakit. Lah itu lu jadi apa-apa? Hati-hati ya, Ya, ya. gimana mas sedang ini? Lu lihat aja ini anu truk. Ini mah bukan kunci Inggris, ini mah Amerika punya. Ini ya ampun Baba dah nih. Lah ini mah apa ini? Kakak tua. Jadi ini kakak tua, nah ini baru kakak rabus. Ya dindem ya hati-hati. Minta ampun gua jadi nyesek malu. Gimana? Kalau gua lagi nyuruh ngapain gua kerjain kan ini? Ingat nyuruh mantu. Gimana udah beres? Beres, Pak. Hah? Beres. Kerja bagaimana lo? Ya, saya kan masih baru. Kerja lo, seenak lo. Nggak punya perasaan malu. Nggak mempunyai wibawa lo sebenarnya. Ya, saya tahu. Saya nggak punya wibawa. Mau dilunjak anak-anak, mau diledek. Biasa bener lo. Habis saya mesti gimana dong? Kebilangan si Mamat. Saya kerasin salah. Kalau saya nggak kerasin salah. Kan nggak enak dia anak-anak. Mau selamanya begitu loh? Hah? Nggak. Anak-anak berani ngelunjak sama lu, bagaimana yang dewasa? Iya, Pak RT. Kalau bilangin. Pak RT. Biasa bener lu. Itu dia salah. Itu baru sendaran sepeda. Bagaimana sendaran motor lo? Mampus lu. Tahu, Pak RT. Rasain lu. Otak yang nggak normal, dia aja rasa biar dia kapok diomelin. Bukan kayak si Mali sih lo. Si Mali tuh kayak gitu juga ditakutin sama orang. Orang yang mana juga ngeliat si Mali takut. Pak RT. Orang pada takut lihat Mali. Itu nih. Perasaan saya macan kali ini ya. Dihargain namanya si Mali. Nah, nih lu lihat. Ada apa, Ber? Kata, Tuh, bodong. makanya Nur, kudu bener jadi orang mas. Jangan tembak pakai baju ini aja. Asal jangan, gunain. asal jangan menang ijo doang, ijo bunglon lo. Lu pada berani depan Pak RT doang. Mau ngapa lu? Ya mentang-mentang berdua lu mantu sama mertua mau ngerebutin gue. Tapi lu harus punya malu diomelin, malu. Sepeda, soal sepeda. Tuh, udah. Belum juga beres, belum juga rapi. Kapan lu diberesin sepeda orang, Nur? Duitnya udah habis. Habis si Mamat nggak ngerjain gimana? Lu nya nggak ngomong, diam aja ke sono. Ngapain gua sepeda ke sono? Ditambah, ya masa dijual. Berani berbuat. Ah, makan kapur lo. Nangis gua, gua nangis. Kira gua alem. Baru tahu RT adatnya lo. Saya juga baru kerja di sini baru nambah ban. Kalau si Mamat itu kok matiin si Mamat. Baru dia nih Pak RT baru ngomel nih karena sekarang yang udah-udah apa udah pernah diomelin sama dia. Belum memang. Nah iya, makanya kita kudu bener kerja. Diomelin mikir, bagaimana jalan keluarnya supaya jangan diomelin. Kerja disiplin, tingkatin disiplinan. Kok tahu? Wah, tiba ini lo. Gregetan aja ngeliatnya. Oh, Mali lu lihat. Nih buat contoh. Nih buat contoh ini. Nih buat contoh tapi jangan dijual, nggak laku. Contoh pakai tunjuk. Jangan pun anak-anak. Orang tua takut sama Mali. Lu perasaannya singa kali ya. Ngomong-ngomong laporan Pak RT. Pak RT. Laporan Pak RT. Biasa bener sih kalau disuruh-suruh. Saya mau laporan Pak RT. Pak RT, saya laporan. Ini baru. Baru apa udah lama?